Sabai kubai kaina musumu. Yesus Kristus hari norok baide norok haksa. Norok jere lek klaiman ya. Bosa kau khajaka tamni bagai khajaka. Seng tini rally klaimade. Omongka chini mathangaisa kotor subrajisu. O sungsarni borokno hamjagui. Sukno hani direct bo kaitor phano. Borok ngui o hayungni. Borokni pap no susanan bagai. Pap borok pap jati o pap jati no mathangan bagai hayo hai poritran roi sungno sorgo thani lama khlair ka o Jesu Kristo asaimani salorgai o hayungni borok no sung omono thaisa sung kobok nam sungo Jesu Kristo simse o sungsani pohor Jesu Kristo simse o sungsaro mathangnai oni bising ti simse sung sukdhau thangi manai auni bagai sung o peace rally inga kawa sung Christmas rally hinjago sung Jesu Kristo asaimani salno ruksai ho hayung ha kotorni jotto borno sung shanti inga kawa khakjang rnani bagai sung Jesu Kristo ni o asaimani salno ruksai o bisramanjo hatio chino elakani bisramanjo amchaini sung 42 ta chini motha tongo sikon kotor khoboi o 42 ta motha rokno sung pal khlai o elakao chino amchayo Jesu Kristo ni khaksang ramani mothangjagni kokno sung o hatio chini takhuk bukhuk chini buni dofani borok chini dofani borok kobangma sung chini dofano mothangnani lama khlairnani bagai sung o rally bisingtoi prosar khlaimani bisingtoi tini sung o bisramja hatio sung phailejao Kobangma kongno khanaka 25 tarik borok rally je Hindu tongnai rok rally khlainai jon sarcha monchon je ko kai tongmani omorong na ke norok ni bekhati tamorok wansuman na haja abo sung social media rago kobangma nugiman kha je tabuk tripura hao jonojati suraksha moncho ni kaisa abo jonojati chini bukung bara kungthai barrokno sung jonojati hini saimano borokno suraksha khanen borno mothangnani bagise borok সংগঠন kaisa chini 25 tarik Jesu Kristo asaimani salo borok rally khainai abo sung kunung jagya abo bai sung mothang jagya sung khakau tini oro jotto khainarok sung chini ST certificate cancel nai da ungya da abo bai sung kisapano sung abo khatunya sung borok ni asa kao sung saro Jesu Kristo suno chini pap ni bagai sung thuinai tai suno phiokni bagai bo kaitor khon borok ni asai bo kruso kanta bujagai saltam hortam bo hakoro phobjagai hai thangai basamani abnu sung bisas khlayo sung oro ST certificate OBC certificate sung abo mung sang jagya sini kaitor se kathang suno phiok nai hamba thongni mung kise sasa ani mung Omiyota Burma
ang tui bokrok mo thani koroksa member Hambai.